Ymweliad. Ai doeth dychwelyd i epynt ei blentyndod wedi'r degawdau alltud? Bodloni chwilfrydedd neu arddeffro bwganod y gorffennol? Lle bu rhigolau'r certi hamddenol yn creithio'r gweundir? Cludwyd ef ar wib hyd y lonydd llyfn. Dangoswyd iddo ryfeddodau'r maes tanio, lle roedd gwn a thanc a shell yn teyrnasu. Soniwyd am Dixie's Corner, Piccadilly a Gallows Hill. Gwelai yntau, gilfach yr haidd, blaen talar a gwybedog yn ymgodi eilwaith o'r pentyrrau mwsoglyd. Clywai eto sŵn chwerthin plant o chwaraelau Cilieni. A nodau emyn persain o gapel y babell. A chof plentyn, cofiai ymwelydd arall dierth ei wisg, a'i acen yn taenu gwaed drwy'r fro. Beth oedd chwalu teulu a chymdeithas i hwn? Cofiai Exodus y teuluoedd yn cilio'r mynydd fel ffoaduriaid. Cymuned gyfan ar wasgar i'r pedwar gwynt. Di-wreiddio ar amrantiad breswylwyr oes yr unigeddau. A'i halltudio i diroedd anghynefin. Hen wir yn cefnu ar ei milltir sgwâr. Am byth. Troes y perthi cymen, a fu'n lloches gwreiddiau'r cenedlaethau, yn guddfan chwarae i ddarpar filwyr. Oes mwythder ei gerbyd. Gwêl yr ymwelydd brysurdeb y maes tanio. Lle bu crefftwyr ddoe? Fe glyw ddadwrdd gwir yn ymarfer y grefft o ladd. Fel yr hen wir gynt, mae yntau'n ffoi. Am byth.